ตนี่เราตามรู้ตามเห็นแต่ไม่บังคับมันไม่ได้มันดิ้นไปเลยแต่เราตามรู้ตามเห็นถ้าถูกต้องหรือไม่มีอะไรก็ปล่อยแต่แล้วมันคิดผิดไม่ดีทางนิดเราจับได้ก็เปลี่ยนหรือหยุดสองอย่างเรียนหรือหยุด So how to practice in one way is to follow or to monitor, to continuously monitor the movement of the citta. If it does the right things, good things, then let it go. You can't control the citta. Its nature is not to be controlled. But if it's getting out of the line, doing negative stuff, doing bad things, then you need to reel back citta. Tell it to stop, teach it to let go, bring it back to the right path. Vipassana ตามสมถะล้วนๆสมถะล้วนๆนี่ต้องบังคับมาอยู่กับที่มาอยู่กับนิมิตอยู่กับสิ่งต่างๆแต่วิปัสสนานี่ก็ไปทำเรื่องของเขาไม่ห้ามแต่เราจะใช้สิ่งที่ดีที่ไม่เป็นไปเป็นโทษกับใครแล้วออกไปใช้เท่านั้นเองก็ตรวจดูครับถ้าเขาคิดทำให้วุ่นวายไม่ถูกต้องเราก็ไม่พูดไม่ทำไม่แสดงออก Vipassana practice is different than the samatha practice. Samatha practice or the concentration practice, you need to train the mind to focus on one thing, one object, and cultivate stillness. Vipassana, you just watching the mind, letting the mind be natural, does its thing, but kind of train it, reel it back from its worst impulses, negative impulses. Don't let it carry on those impulses. ถ้าปัญญาเกิดมากรู้แจ้งเห็นจริงมันละได้เร็วมันละของมันเอง If the wisdom arises and a lot through, and if you can see through to see the ultimate truth, then the mind will be able to let go of the impulses naturally. สมถะต้องฝืนต้องบังคับแต่วิปัสสนาไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับตามรู้ตามเห็นแล้วเราจะใช้อย่างไรก็รวมใจทำได้รวมเป็นอันเดียวก็ได้ใช้ไปทางไหนก็ได้แต่ไม่บังคับเราอยากคิดอยากนึกอยากทำปล่อยเข้าไปแต่เราคอยจ้องดูเพราะว่าผิดหรือถูกได้หรือเสียมีประโยชน์โทษอย่างไรแล้วก็ค่อยทำตามSamatha practice involve forcing the mind, forcing the mind to stay with one object, forcing the mind to be different than its nature. And vipassana, you don't force the mind. You kind of observe and oversee the mind, and sort of like supervise it, to not let it follow worse impulses, discerning whether this is good, this impulse is appropriate or inappropriate,
If it's good or bad, is it beneficial or unbeneficial? If it's unbeneficial, anything bad or inappropriate, then you rear the mind back from doing those things. ตอนนั้นนั่งก็นั่งเฉยๆดูอะไรเฉยๆไม่ต้องไปสร้างขึ้นมาไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมาแต่ถ้าไปผิดทางเราไม่ทำงานทุกทางปล่อยให้ทำงาน So in vipassana practice, when you sit, you can just sit naturally. You don't have to create anything to try to conjure up anything. Just watch the mind. Watch the mind and prevent the mind from carry on its worst impulses. มีแต่เราฝืนจริตมีราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตสัทธาจริตวิตกจริตศรัทธาจริตจริตนี้เมื่อเกิดราคะจริตตามธรรมชาติเราเห็นทุกข์เห็นโทษเบื่อหน่ายได้ทำให้เบื่อหน่ายได้แต่อย่าไปฝืนให้ทำมันเบื่อหน่ายเฉยๆไม่ได้จิตมันจะแห้งแล้งมันจะทำให้เสียบรรยากาศจิตก็คือไม่สวยงามไม่สดชื่นเราให้มีสดชื่นบ้างแต่ไม่ใช่หลงไม่ใช่หลงไม่เกิดไฟสามกองกันไฟราคะโทสะโมหะไม่บังคับไม่ติดขึ้นมาแต่รู้อยู่เป็นว่ามันเป็นอย่างไรคือค่อยๆสอนค่อยๆถอนค่อยๆเปลี่ยนฝืนไปบ้าง So in vipassana, use a gentle way, like according to, let the mind be quite naturally on its nature. For example, within the three different types or temperaments, there's temperament of greed or lust, desire type, anger type, and deluded type. For example, with the greed or lustful type, instead of beating up the mind, say you can't do this, you should not have greed, you should not be delighted into sensual pleasure. It doesn't work that way. It's kind of the mind it's like people. If you beat it up, it could resist or otherwise it's kind of lose the pleasure, lose the zest of life. It become like dry and lose the joy. So in vipassana practice, you should reason with the mind. So don't use the full direct force. You let it does its thing within reason, and teach it by presenting information that would convince it to be otherwise, to try to get it to see, the danger, inherent, dissatisfactory nature of sensual pleasure, until it's kind of gradually feel weary of it. If you need it, sometime you may need to kind of put a hard stop, but just kind of doing it sparingly and use more gentle way. I have a greedy, lustful mind, and if I let it loose, I'm lost. I can waste a lot of time. เขาบอกว่าเขามีเป็นพวกราคะจริตทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเขาปล่อยจิตของเขาเนี่ยให้มันไปตามจริตเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงคะถ้าปล่อยไปคือมันเหมือนกับเตลิดไปใหญ่มันเตลิดไปใหญ่คือเขาจะเสียเวลาเยอะนะคะคือไม่แย่ปล่อยเห็นโทษของราคะความจริงมันเป็นไฟราคะคิดให้นึกว่าราคะนี่เป็นไฟกอง
ที่เผาผลาญจิตไม่ให้สงบ ค่ะ อยู่ใต้อำนาจมันแล้ววุ่นวาย ค่ะ ให้รู้แค่นั้น ให้สอนจิตให้เห็นโทษ เห็นโทษ not to say you should teach your mind to see the danger of following the desires, impulses, of seeing the danger of greed, of lust of desires. ที่ต้องระวังพวกโทสะจริตพวกโกรธต้องดับไม่ได้อย่าให้ออก มันเป็นผู้ทำลายโดยทำลายอย่างเดียวนี่ละเราห้ามเด็ดขาดพอจิตเริ่มจะไม่พอใจก่อน อันนี้เราไม่น่าพอใจปฏิฆะความขุ่นโกธาความโกรธไม่น่าพอใจความขุ่นโกรธอันดับ3แล้วเมื่อเรารู้ทันไม่ให้โกรธไม่ให้ใช้งานไม่ให้ปรุงห้ามเด็ดขาด What you really need to put a hard stop on is anger. If anger, with anger type, if you let the anger be expressed, it impacts other people. It can cause harm to not only yourself but other people. So you need to watch from vibhavatanha. It's just being very small resistance in whatever present moment. It become anitharom, feeling of irritation, and from irritation it become aversion. From aversion turn into anger. From anger turn into hatred. It's blow up. So watch it and try to stop it. คือไม่ให้มันเกินอนิถารมณ์ป่ะหลวงพ่อ อันนี้ถ้าเราจะคือดับมันก่อนพอนี้ถ้าเราไม่น่าพอใจเราดับก่อนมันปรุงออกมาข้างนอก So what's important is you need to stop the anger on its track before it's expressed outwardly. Like it has, so it doesn't spill out the negativity to the world. So right around irritation, if you can stop it before it turns into anger, that'd be good. ถ้าอยู่ในสังคมเรามันนิ่งก่อนทุกอย่างให้มันออกมาด้วยความเป็นธรรมเป็นจริงไม่ให้มันไปในทางผิดได้เพราะสังคมไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อน If you live with others, you work, you're dealing with other people, you need to really kind of think through your anger. Don't let it come out, but you have to think through to make sure that whatever you express is just and fair and so that it doesn't impact other people, doesn't impact your credibility with the society at large. สังคมเราใช้เมตตาอุเบกขา2 ข้อนี้ทำให้จิตเป็นธรรมเมตตาอุเบกขาเมตตามากเป็นทุกข์อุเบกขาทีเดียวสังคมเสียให้พอดีในสังคมเมตตาอุเบกขา And with the Dhamma that is most useful for living in community or living in the world is Metta and Upekkha. Metta is help being kind and loving and helpful to other people, but it has to be balanced by equanimity, Upekkha. If you have too much loving kindness, care too much about other people, and you will inevitably be disappointed. So therefore, you have to have upekkha to balance it. If you have only upekkha, it would not be helpful to the society. It kind of like everybody's on their own. That's not helpful either. แต่ว่าสิ่งไม่ดีเราเวขาทันทีสิ่งไม่ดีอย่าให้เข้ามาใกล้และอย่าเอามาเป็นสาธารณะอย่าออกไปใช้กับเขา If you see things that is negative,
you need to apply more upekkha quality. Don't dwell on it, don't bring it into your mind, don't try to face off with it, just let it be. สิ่งที่ดีเราใช้มุทิตาจิตร่วมด้วยแต่ไม่ถึงกับหลง If you see positive things happening to anyone, you should use the quality of mudita, rejoice in their fortune, in their goodness. ถ้าไม่พอใจสิ่งใดต้องเวขาให้เร็วขึ้นอย่าไปตามอารมณ์ที่ไม่พอใจ If you feel unhappy about something, then you should use more upekkha, faster and faster upekkha. Don't express it. ทุกสิ่งเกิดขึ้นถึงเราพิจารณาแล้วไม่ดีก็ให้มันหายไปไม่ใช้ไม่ทำตามถ้าดีทำตามบ้างแต่อย่าให้หลงและอย่าให้ใครเดือดร้อน Everything, like you should filter your impulses. If it's not good impulses, then you need to kind of filter it out. Don't let it leach like out into the world. And if it's good, then you can let it go. Like let it help create harmony in the world. เมื่อเราฝึกติดต่อกันสิ่งไม่ดีมันจะลดลงมากสิ่งที่ดีจะเพิ่มขึ้นเป็นตัวปัญญา When you practice this way, with continuously, consistently, the negativity within you will subside. It will lessen. The power of negativity will weaken, and the positivity and good habits will blossom, and that leads to wisdom, panya. นิพพิทายานความเบื่อหน่ายนั้นบางครั้งมันเกิดขึ้นแต่เราต้องคอยประคับประคองอย่างเป็นมากมันจะทำลายสังคมได้มันเบื่อแล้วไม่อยากยุ่งกับใครแล้วไม่อยากพูดกับใครมันจะเกิดขึ้นของมันเองมันเกิดขึ้นแต่เราไม่ทำตามความเบื่อไหนก็ไม่ทำตามแล้วเราทำตามหน้าที่พูดตามหน้าที่ So Nibbitayana, the sense of weariness, of dispassion will arise. You don't follow it. Don't follow that impulse. Because if you follow the dispassion, weariness impulse, it will not be helpful to yourself and the society. And therefore, you should focus on doing what is yours to be done, like your duty, your responsibility. Don't do things out of like and dislike. เบรกได้ไหมครับคือว่าจะได้คือไอ้ตัวนิพพิทาตัวความเบื่อตัวเนี้ยนะคือมันเหมือนกับบางทีอันตรายทำให้ไม่อยากอยู่กับโลกไม่อยากอยู่ทำอะไรกับใครอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันเป็นข้อเสียซึ่งบางคนไม่เข้าใจเยอะมากแล้วก็ไปหลงกับไอ้ตัวนิพพิทาว่าพอฝึกธรรมะแล้วฉันจะต้องนิพพิทาก็เลยเบื่อแล้วตัวเองก็เลยเป็นคนน่าเบื่อไปด้วยใช่ไหมครับงานการก็ไม่อยากทำให้อยากจะหลบสังคมอยู่คนเดียวเงียบๆเลิกสามีตัวนี้ก็คือเป็นข้อเสียเลยข้อเสียเราแก้ไขได้ให้ทำตามหน้าที่พูดตามหน้าที่ทำตามหน้าที่พูดตามหน้าที่ชอบไม่ชอบเบื่อก็เราพูดแต่ตามหน้าที่ so especially Dhamma practitioner meditator needs to watch out for this tendency
of dispassion and weariness. Because a lot of time when you practice a lot, you might come a time when you feel like you don't want to engage into the world. You want to withdraw. You want to practice more. You don't want to work. You don't want to deal with the society. Watch out for that. Don't follow those impulses either. It's still and it's best to focus on your duty, what is your responsibility, what is your obligation to family, to society, to your work, and to your own livelihood, your own life. So, in other words, may I say something? Like just like when we are boring, we bore with everything we bore until finally we ourselves is boring also. So that's why other people have to deal with us also. What he tried to say that, and this is the danger of it. So we should not fall into the trap of this boring thing. And he said, do according to the duty, and then we will not face with this boredom in life. หลวงพ่อนี่พิธานี่มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะคะบางคนเบื่อเสร็จหายเบื่ออีก ใช่คือมันเบื่อแต่เราต้องใช้ปัญญาควบคุมให้เบื่อสิ่งชั่วร้ายให้เบื่ออกุศลต่างๆมันเบื่อไปเลย ค่ะ เอาไปใช้เมื่อมัน so เกิด you มา have แล้ว to also filtering, screening the sense of dispassion, sense of world weariness. Let it be wary of negative stuff, things that are harmful to yourself, to others, but don't let it be dispassion, and therefore have vibhavatana, resistance toward that which is beneficial, that which is your responsibility. That can be a trick. หลวงพ่อคือไม่ใช่ว่าเบื่อจนแบบเบื่อชีวิตตัวเองไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ผิดใช่ไหมครับ ใช่ นั้นครับ คือใช้ให้เป็นประโยชน์เบื่อแต่เบื่อสิ่งชั่วร้ายเบื่อกิเลสตัณหาอุปาทานเบื่อได้เนี่ยนิพพิทายาน ครับ เป็นญาณที่พระอริยะต้องใช้เบื่อสิ่งชั่วร้ายเบื่อกิเลสตัณหาอุปาทานมันมีจริงแต่ว่ามันมีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นความร้อนของมันแล้วก็กีโทสะกีโมหะกีสามตัวนี้เป็นไฟเผาให้ร้อนครับคือเบื่อแค่สิ่งนี้ก็พอไม่ต้องไปเบื่อเบื่อกิจการงานเบื่อสังคมไม่ต้องเบื่อสังคมไม่ต้องเบื่อสังคมก็คือสังคม So you should be weary of or tired of greed, hatred, delusion. And you should see because that's the path of Arya, the noble ones. They see the danger of engaging into greed, hatred, delusion, attachment. But you should not be weary of or tired of your work, your responsibility toward family, toward yourself. เบื่อไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นไม่เอาดังนั้นเบื่อไม่ใช่นิพพานเบื่อหน่ายทางโลกเรียกเบื่อหน่ายนั่นก็อาจจะเป็นมารมาหลอกเราได้นะ ใช่ไม่ดี So if you tired of talking to other people, tired of being in the society, want to shut away all your friends and family, don't want to talk to anyone, that's not it. You're being tricked. ถ้าปิติในธรรมะเรามาใช้ความเพียรให้สูงขึ้นได้ตัวปิติมันเป็นพลังเสริม If you feel joy in the Dhamma from experiencing the Dhamma from the practice, use that to propel yourself forward, because it's like piti and joy it's like a fuel, it's like a propeller. You have a question? You have a question? Except I thought you had a question. I do have a question. I also have a point. It wasn't on my. Okay. นางเขาก็ยกมืออยู่นะ I just want to check I'm doing the right thing.
since this afternoon, I found this way of practicing. And I think it relates to what you're talking about now, which is something arrives at a sense gate, and then I like it or I don't like it, and then I generate meaning. And if I stick to the meaning, it's awful. If I realize the meaning is meaningless, I go back to the liking and the disliking, which takes me back to the experience, which I then recognize as impermanent, and then it disappears. So the dispassion is the meaning. It's like I'm tired of making the meaning. Every time I make the meaning, I enter the dukkha. If I don't make the meaning, the tiredness is meaning. That's what I'm doing. Sitting here. คือหลวงพ่อคะเขาบอกว่าเขาตั้งแต่เมื่อบ่ายนี้เขาเริ่มปฏิบัติทางใหม่ คือเวลาเขาเห็นอายตนะรับรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยเขาก็จะเห็นมันจะเกิดเป็นชอบหรือไม่ชอบหรือไม่ชอบแล้วมันก็จะมีสมมุติบัญญัติเกิดขึ้นว่าให้ความหมายว่าไอ้นี่คืออะไรเขาก็เริ่มจะไม่เอาละไอ้สมมุติบัญญัติเนี่ยกลับมาดูแค่ว่าสมมุติบัญญัติไม่เอาทิ้งดีกว่าดูชอบไม่ชอบพอชอบไม่ชอบมันก็กลับมาหาว่าชอบหรือไม่ชอบไอ้ตัวผัสสะเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วตัวนั้นมันก็หายไปมันก็จะเป็นอนิจจังไปเขาคิดว่าปฏิบัติอย่างนี้แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้เขาเกิดนิพพิทากับไอ้สมมุติบัญญัตินะคะที่เราให้ความหมายที่การให้ความหมายมันเสียเวลาการที่ไปให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตที่ว่าโอ้เราไปรู้ตรงนี้แล้วมันคืออะไรในนี้มันต่อไปมันเสียเวลามากเขารู้สึกว่ามันเสียเวลาแล้วตอนนี้เขาไม่ต้องต่อแล้วต้องครับใช่ไหมครับรู้แล้วเห็นแล้วไม่ต้องไปซ้ำมันอีกคอยดูมันว่าเป็นทุกข์เป็นโทษไหมหลงไหมถ้าเป็นธรรมล้วนๆที่ไม่สร้างหมองก็ปล่อยถ้าเรื่องสร้างหมองเกิดขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงคือโทษเราไม่เอาประโยชน์เราไม่หลงเอาแต่ไม่หลงประโยชน์เราไม่นี่ดีพี่จะไปรู้โทษเราไม่เอาโทษเราไม่เอาโทษเราไม่เอาประโยชน์เราไม่หลงโทษไม่เอาประโยชน์เราไม่หลงประโยชน์เป็นเครื่องอาศัย So yes you don't waste time you don't have to waste time you don't have to waste time with meaning so that's the right approach you don't have to waste time with meaning and that's the meaning of dispassion อันนั้นคือความหมายของคือที่เขารู้สึกอย่างนี้ค่ะมันคือนิพพิทาไหมคะที่เขารู้สึกอยู่ว่าไม่ต้องไปให้ความหมายมันละให้ไปก็เท่านั้นแหละมันยังนิพพิทานิพพิทาคือเบื่อในสิ่งที่เราเคยรักมันเบื่อในกามคุณเป็นนิพพิทานิพพิทาญาณรู้ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นว่าน่าเบื่อทุกข์มานานแล้วเป็นอย่างนั้นก็ทุกข์ทั้งนั้นก็มีอะไรนิพพิทาSo Nibbitayana is seeing the suffering, inherent sufferings in sensual pleasure, but he's supported your sharing that practicing this way is good. We don't have to waste time with meanings, and if the experiences that arises, it's positive. You can let it. You don't have to shut it down. Don't stop the meaning. Don't go backwards. Just let it run. Yeah, let it run. And what's important is that if something negative happen, you see the danger of it. Yeah. And if something positive, beneficial happen, you let it run, but you don't
get deluded in it. Mm-hmm. Don't get attached to it. Yeah. You understand it's meaningless, but you just go with it. In one level, it's beneficial, and in Yeah. one level, it's meaningless. Yeah. And Nibbita is more about seeing the danger in the sense pleasure. คือตามที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปให้ความหมายเนี่ยก็คือเป็นการฝึกที่จะละความเพลินใช่ไหมครับหลวงพ่อเป็นการละความเพลินให้เร็วที่สุดพอเราละความเพลินให้เร็วที่สุดได้เนี่ยเราก็จะไม่หลงติดกับมันถูกไหมครับใช่แล้วมันก็จะละได้เร็วขึ้นไปเรื่อยๆครับ อุบายให้เกิดปัญญาอุบายให้เกิดความเพียรอุบายเกิดการละปล่อยวางก็เรียกภาษาบาลีว่าอุบายทางบ้านเมืองเรียกนโยบายก็คล้ายคลึง พี่แพทย์แปลสิคะ โอเค อุบายนโยบาย Okay. By what I just confirm with you about what you just said is that the reason is that when you don't give the meaning of the content, whatever it is, or the context, whatever it is, so you'll be able to cut it quickly. The faster we not amused by the story, we cut it quicker, and that way will help us liberate from our kilesa thinking faster, and you keep on doing it will be in the future it will be very quick, and then from there คือจุดตรงนั้นเนี่ยมันสามารถช่วยให้หลุดพ้นได้เหมือนกันใช่ไหมครับได้แต่ต้องเป็นนิพพิทายานเบื่อหน่ายกิเลส Yeah, but you เบื่อ have หน่ายความหลงที่ ครับ ผ่าน ครับ but you have to see through really see through the defilement of all of them and then completely get tired of it and then let it go then you can go there ไม่ได้เบื่อหน่ายความเพียรไม่เบื่อหน่ายทางปัญญาไม่เบื่อหน่ายทางโลกุตระ but we cannot get fed up with the diligence or the lokutara the good thing we cannot get bored with it the nibbita is only for the bad things not for the good thing the good thing we have to keep going we cannot get bored with the good things but not get too confused with the let go of the good and the bad is a different thing now. Make sense? It's let go of the good thing and the bad thing is a middle way. But this one he talk about nibbita, which is the complete boredom of the bad things. That is upper level now. From last night we talk about. It makes sense? I think so. Yeah, okay. คือเขาดูท่าทางงงคือเขาจะไปสับสนกับความว่าความดีกับความไม่ดีให้คือเขาเข้าใจคิดว่าเราจะต้องละความดีกับความไม่ดีเหมือนกับไปทางสายกลางแต่ผมบอกว่านี่มันเป็นระดับชั้นที่สูงขึ้นแล้วว่าเป็นนิพพิทาที่เบื่อกิเลสแล้วก็ตัณหาราคะไอโทสะไอสิ่งที่ไม่ดีจริงๆแต่ไม่เกี่ยวกับการละสิ่งดีหลวงพ่อบอกว่าต้องเก็บสิ่งดีๆไว้ทำให้มันครบสมบูรณ์มันถึงจะไปได้ใช่ไหมครับเขาไปสับสนกับตอนทางเดินทางสายกลางมันเฉียดกันนิดเดียวหลวงพ่อใช่ไหมครับสายกลางนี้มีสองคำดีไม่เอาชั่วไม่เอานั่นคือสายกลางดีไม่เอาชั่วไม่เอาไม่เอาทั้งสองเข้ากลางมีแค่นั้นพอทางสายกลางดีไม่เอาชั่วไม่เอาทางสายกลางปุ๊บหลังจากนั้นพอเราฝึกปฏิบัติมาอย่างนี้ปุ๊บเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่าเราเริ่มเห็นความเบื่อหน่ายของสิ่งไม่ดีทั้งปวงแล้วก็แต่สิ่งที่ดีเราก็รู้อยู่ว่ามันเอามาใช้ได้แล้วเราก็ต้องทำไปให้ถึงแล้วถึงจุดนั้นเราก็ต้องละอีกทีหรือเปล่าครับหรือว่าค่อยละทีหลังก็ละให้เป็นโลกุตระล้วนๆหรือว่าให้เกิดกระแสนิพพานค่อยว่าทีหลังอันนั้นต้องอยู่หลังอันไหนขั้นแรกอันไหนขั้นต่อไปคะสายกลางไว้ทำโลกุตระป่ะคะคือสายกลางนี่ดีไม่เอาชั่วไม่เอาแค่นั้นดีก็ออกไปชั่วก็ออกไปอาการหลงดีก็ไม่ใช่สายกลางแต่หลวงพ่อบอกว่าดีเก็บไว้นี่ค่ะดีเก็บไว้ที่เก็บไว้ก่อนแต่ไม่ใช้แต่เก็บไว้ก่อนไม่ละมัน
มันจะเป็นต้องละ คือ แต่ชั่วต้องละ ค่ะ อันไหนเป็นขั้นแรกอันไหนเป็นขั้นสองค่ะอันไหน แล้วแต่ไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดเอาอันนั้นเนี่ยมันปัจจุบันท อ๋อหมายความว่าระหว่างที่ว่าเก็บดีไว้ก่อนละชั่ว ำใช่ กับสายกลางซึ่งละทั้งดีทั้งชั่วไม่เอาอะไรเลย อีกส่วนนั้นส่วน ทำ ไป อะไรก่อน ส่วนสุดแล้วดีชั่วก็ต้อง อ๋ออันนั้นไปตอน ดี ท้าย ก็ต้องละ ถ้าว่าสายกลางมันเป็นตอนท้าย ตอน เป็น ท้าย เข้าโล ใช่ กุตละ ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็คือว่า ใช่ค่ะ ท่าทางปฏิบัตินั้นตอนท้าย อ๋อโอเคโอเคเอางั้นเอาใหม่ ท่านแนวปฏิบัตินั้นไปเรื่อยๆ โอ นั้น เค เป็นตอนกลาง อ๋อโอเค ปฏิบัติไปเรื่ คือ อย ทำให้ข้ามกลางไปก่อน แล้วก็ไปถึงที่สุด เข้ากลาง แนวปฏิบัติแนวโลกไปถึงโลกุตระนั้นมันทุกสิ่งต้องปล่อยหมด ๆค่ะ อืม สายกลางคือเข้าโลกุตละ ให้ไปเข้าโลกุตระ ค่ะ แต่นี่ทำวิปัสสนาเก็บดีไว้ก่อน เก็บดีไว้ก่อนที่เป็นประโยชน์ที่ไม่มีโทษ อืม เก็บไว้ก่อน ยังไม่ละมัน อืม เพราะมันไม่ให้โทษ และไม่วุ่นวายแต่ถ้ามันเกิดความโลภต้องลดทันที มันเกินขอบเขต โลภในที่นี้หมายถึงโลภตัวไหนครับ โลภอยากได้อะไรก็แล้วแต่ อยากได้ความหลุดพ้น อยากได้ความดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโลภเหมือนกัน ถ้ามันมากต้องลด อืม เพราะว่ามันเกินที่เราทำไม่ถึง อืม หรือบารมีเราไม่พอ อืม ต้องลดบางทีมันอยากเกินอยากหลุดพ้นเป็นพระหันวันนี้ตอนนี้ มันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงใช่ใช่ ยังไม่ถึง บางคนให้เราเหมือนกับ ช่วยกัน เข้าใจ ช่วยกันPat asked to clarify what about you talked about last night you talked about middle way where you let go of good and bad อืม and tonight you talked about let go of the bad and keep the good for now but don't get deluded don't get attached to good which ones come first when do we use each of these it sounds two different things sounds like two different things and the answer is it depends but generally letting go of both good and bad that is for lokutra to develop lokutra the level of transcendent truth maybe more toward the middle or toward the end of the path because from lokutra you go to nibbana letting go of the bad negative stuff and keeping the good it's can be done pretty much for anyone and it's part of like when you do vipassana that's what you do and you have to let go of not only anger but also greed especially greed with things that it's not within your reach like you want lots of money things that kind of greed that is not helpful to you yourself and other people including if you really like have greed for enlightenment and it just it's not within your grasp so if you kind of just have to excessive longing for enlightenment then it's not helpful พี่แพทย์มีอะไรเติมไหมคะเชิญ So yeah, what he said is that like at the beginning when we practice they have the good and the bad, right? We relinquish the bad and keep the good, and toward the end, all the good things that we collect, then we have to let go in order to go through. But then we cannot like too fast of expecting to be enlightened right away. Like what Anne just said, it will become our like too much yearning, too much wanting, and it become like it's not the right way. Yeah. เราดูอารมณ์ความคิดถ้าไปในทางที่ถูกแต่ไม่โลภเราปล่อยมันไปคิดไปทำไประวัง
ไม่เกินขอบเขตและไม่มีโทษ มีแต่ประโยชน์เช่นหวังดีแต่อย่าให้เกินพอดีหวังดีเกินพอดีมันไม่สมหวังที่เราหวังหวังดีกับใครก็ตาม คือถ้าเกิดว่าเราคิดเกินขอบเขตมันจะทุกข์นะคะ ทุกข์เลยก็ ถ้าทุกข์แล้วก็ไปผิดทาง ผิดทางมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ค่ะ มันผิดทางที่เรากลับมาอยู่สายกลางต่อเฉยๆก่อนอยู่สายกลางก่อนดีกับชั่วเรารู้ถ้าชั่วไม่ไปถ้าดีก็ไม่หลงไม่ใช่ว่าดีแล้วดีก็คือดีไม่ใช่มันหลงได้ เราไม่ให้หลงความดีถ้าหลงความดีก็มันเป็นไฟกันโมหะความหลง ค่ะ ที่เราสวดเช็คไว้ด้วยว่ามันไปทางไหนดูว่าไปทางไหนใช้ญาณรู้ใช้ญาณดูจิตไม่ต้องไปเกี่ยวเพราะจิตที่สิ่งน่าชอบมันก็ชอบไม่ชอบมันก็ไม่ชอบมันนิสัยจิตมันเป็นนิสัยแต่เราไม่ทำตามนิสัยทำตามหน้าที่นิสัยแม่ so we practice to see kind of going along, being very weary of negative stuff, unwholesome stuff, but also be cautious or watchful about things you consider positive as well. Like keep it within the realm of beneficial to yourself and others. So for example, if you wish you have a very good, you wish for your friends to be well, but the person just can't help himself, getting in trouble over and over again, then that is not a realistic wish. And you need to bring yourself back to the middle way. Don't be attached to the goods. Especially, you need to use your jhana to see if this good is beneficial to yourself, to others. Does it create any suffering? The real good, beneficial has to not bring about suffering, dukkha to yourself. If it's bringing about suffering to yourself, then that is not the right way. You need to scale back, bring it back to the middle way. Bring it back to the middle way. The bad thing you don't involve with anyway. The good thing, use your wisdom to reflect again, where to keep it in the middle way. Yeah, it's kind of like be careful of our mood. Like when we wishing well for other people, don't go over. They call like over the border, something like that. Go over the limit or something like that. Be realistic. Too much, something like that. And then if we create a problem for ourselves, like we wish too much, so he have to come back down a little bit. Okay, ให้ you เราความ understand? เข้าใจแล้ว Is it it's okay? Well, your question, yeah. Is it? Yeah. Yeah. If you still have something that's kind of Okay. Well, I was thinking that, or reflecting that, when we let go of, you're saying the two examples of letting go of the good and the bad, and then the other example of not letting go of the good. To me, it seems like the basic goal is to get to the point where hopefully we can reach, nirvana or get a glimpse of it. Where I think you have to let go both. of both to Yeah. some extent, but
But I understand what he's saying because in practice, sometimes I was getting a little weary of the world. But so I think the other way is because we're on this planet, that's more practical to the second one of keeping the good and letting go of the bad and seeing your kilesas and letting go of that. Basically, both are you're getting rid of the suffering and the cause of suffering, but one seems more practical because we're in the world going towards that goal. Is that correct? ว่าไง ที่แปลตามที่เขาพูดนะแปลให้หนูก่อน คือมันยาวมากจนที่จับเกินไปพี่ เอาเท่าที่จำได้เอาเท่าที่จำ เย ได้ อะเยอะแล้วลืม มาเอาเท่าที่จำได้ So your question, okay, let's conclude your question. That the point of the question. It wasn't really a question, it was more like a reflection of what he was saying. And I was just wanting to see if that was kind of correct. แอมแปลให้หลวงพ่อแล้วพี่แปลต่อเขาบอกว่าคือคล้ายๆกับว่าเขาเข้าใจที่หลวงพ่อพูดเขาเนี่ยเริ่มจะเกิดความเบื่อหน่ายกับทางโลกคล้ายๆกับที่หลวงพ่อว่าคือนิพพิทามากไปค่ะนิพพิทามากไปแล้วก็คือเขาเข้าใจว่าที่หลวงพ่อพูดมีเหตุผลว่าคนเราอย่างในเมื่อเรายังอยู่ในโลกเราก็ต้องเก็บสิ่งที่ดีไว้ก่อนคือเขาพยายามจะปฏิบัติให้มันถึงมรรคผลนิพพานเร็วๆอะค่ะดีก็ไม่เอาชั่วไม่เอาอยากจะเข้าสายกลางอย่างเดียวแล้วก็นิพพิทาเบื่อไม่อยากยุ่งกับโลกมนุษย์ไม่อยากยุ่งกับโลกสังคมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็เลยบอกว่าที่หลวงพ่อพูดมีเหตุผลเก็บเอาสิ่งที่ดีๆไว้ก่อนแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็คือเอาออกไปคือไม่ต้องแบบต้องระวังเรื่องอย่างนี้ถูกไหมคะหลวงพ่อถ้ารู้ว่านี่ไม่ดีเดือดร้อนเลิก Yeah, if you know that this is not good, then let it go. Yeah. So we can have that can be have a tiny bit of คือการคิดของเขาอย่างนั้นเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีความคิดไม่ค่อยถูกนิดนึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับที่ว่าเราไปเบื่อโลกเลยไปเบื่อความดีไว้ด้วยถูกไหมครับค่ะเพราะว่าเบื่อโลกนี่จริงๆแล้วมันก็เป็นวิภาวะตัณหาใช่มันก็เป็นตัณหาเป็นตัณหาYeah, because เมื่อโลกเรื่องอาศัยของชีวิตอาศัยสร้างบารมีทุกอย่างแต่ให้เบื่อกิเลสให้เบื่ออธรรมให้เบื่อสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนั่นค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นนิพพิทากับวิภาวะตัณหาต่างกันยังไงต่างวิภาวะตัณหาไม่พรบอารมณ์ไม่สบอารมณ์แต่คนที่แบบปฏิบัติเยอะๆแล้วเบื่อโลกอะเบื่อโลกไม่ใช่วิภาวะตัณหาไม่ใช่เราเบื่อนะนิพพิทาต้องเรียนนิพพิทาไม่อยากยุ่งกับคนอื่นใช่อันนั้นเป็นนิพพิทาแค่ช่วยหน่อยค่ะแล้วเบื่อหน่ายคือว่าต้องแปลก่อนไม่ได้เอาที่จะเอาต่อนะโอเค so yes you should let go of the bad things and like what he said before you should focus on being tired of kilesa greed hatred and delusion but not tired of living in this world because we still have to abide in this world we have to depend on it to live our life in it that's what I was I think that's what you kind of start with it so now once you don't get tired with the world you know what it is for what it is right then you will not get attached to it you just kind of but if you get fed up with the world which you are living in so it's mean that you have attachment you're wanting it to want to get out which is the vipawa tanha and that is not the real nibbita right it's just a version it's a version thank you เราอยู่มันได้ทุกอย่างแต่ไม่หลงแค่อาศัย you can stay with everything but not deluded in it so
since this is basically like a mental process, right? Watching the chitta from the point of view of อืม clarity and purity. I take it we apply this in any posture, like whether we're walking, sitting, whatever, it doesn't matter, right? อืม yeah okay that's what your question Yeah, that's my อ๋อ question. โอเคคือนี่เขาบอกเหมือนกับเป็นการเป็นกระบวนการในการดูจิตที่ว่าจะดำเนินการต่อไปไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนใช่ไหมครับหลวงพ่อ ใช่ ค่ะคือเราตั้งมั่นจากความ อืม ใสบริสุทธิ์แล้วก็ไปดูจิตใช่ไหมคะ ใช่ อืม เพราะว่าญาณเนี่ยมันบริสุทธิ์แต่จิตไม่บริสุทธิ์เป็นว่าเป็นพระอรหันต์แล้ว อืม ยังมันยังเป็นพระอรหันต์ตั้งโสดากีตาข้าก็ยังมีกิเลสอยู่ในจิต we stay with we continuously stay with the purity of the jhana while we are doing everything when we are in every posture yeah stay with it So I've been trying to understand how this relates to the four foundations. So since yesterday, and my question to Lumpur is: so is this is Dhamma and Dhamma, right? That's my question. Is this relates to the four foundations? This would be Dhamma and Dhamma. อ๋อเขาบอกว่าอันนี้เหมือนกับว่าที่หลวงพ่อสอนอยู่เนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในสติปัฏฐานสี่ที่พูดถึงเรื่องธรรมในธรรมหรือเปล่าครับ ได้ เป็นการเข้าใจธรรมในธรรมหรือเปล่า ได้เหมือนกัน yeah you can เพราะส see ติ it ฐา that น way สี่มันทั้งสี่ฐานเนี่ยมันอยู่รวมกันแล้ว อ๋อ แต่อะไรเกิดก่อนเราก็พิจารณา Oh, he said, in this four foundation of mindfulness, it's all combined in this. It's combined in this. And what he give very important is that each particular moment is the rising of the moment that we keep on seeing it. Anything come up at that moment, we see right away, good or bad, or like or dislike, and then something else coming up. See, just that moment. I see. Mm. That's real foundation. So for example, Mm, if it's hot mm, and then it's uncomfortable, mm, and the discomfort arises in the chitta, you see it. So there's Vedana, mm, right? mm. Or if you're moving and there's something you don't like, mm. then it's then it's body and body because you're. Okay, let's go one thing first. Okay. One thing at a time. Go for the heat first. Okay. How is go? We have to go to the hot. Go to the end until the process. Sure. Because we're not in that. We tend to jump to something different story. Right. So like what he said, we have to penetrate or see things till it ends. Then okay คือหลวงพ่อครับคือเขาบอกว่าคือเปรียบเหมือนกับว่าเวลาอากาศร้อนนะครับเขารู้สึกว่าร้อนและจิตใจเขาเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเริ่มจะคิดว่าokay when it's hot then what happened to you So it's hot, then the feeling arises, dislike, discomfort. okay So you see it. yeah You see the discomfort arise, but it's in the chitta, อืม right? But you see it, and then if it's unskillful proliferation, you let it go, อืม right? But you see it rise, you see it. Is that the idea? คือเขาบอกว่าสมมติอากาศร้อนเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบละมันอึดอัดละอะไรเงี้ยก็คือว่าคือควรจะเหมือนกับปล่อยให้มันไปหรือยังไงครับหรือว่าจะต้อง มันยอมรับความจริงก่อน Okay you have to accept the truth first that is hot and it's uncomfortable Right. ตัวอาการมันไม่รู้เรื่อง the weather is not knowing itself แต่ความร้อนมันมีผลตามร่างกายเรา but the heat has the effect on our body แต่เราต้องไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่เกิด เป็นหน้าที่ก็อย่างนั้นก็ร้อนอย่างนั้น แต่เราไม่ยึดอะเราร้อน yeah and we should not feel like we like or we don't like because the duty is that is the คือมันความร้อนก็คือเป็นความร้อนอย่างนั้นคือมันก็เป็นหน้าที่ของมัน หน้าที่ของ the heat is the duty to give heat so we just accept its duty and we not get like or dislike with it because
everything is it did according to its own duty right แล้วพอ ร่างกายกับหน้าที่ของมัน and then our body also is duty to receive the level of hot or cold Cessation. the sensation ครับ เมื่อหน้าที่ของมันเราก็ทำจิตเป็นกลางว่าหน้าที่ของมัน yeah ต้องรับรู้ and we put our mind into the middle way that oh this is its own duty also we just know it and we don't attach to the body that I am hot so we leave out the I หนาวหน้าที่ของมัน and cold is its duty มันรับรู้สิ่งนั้น we notice that whatever that is สมัยพระพุทธเจ้า หน้าหนาวไม่มีเครื่องทำความร้อน yeah. ไม่มีเลย like the Buddha time in the cold season there is no heater อยู่วันเท่านั้น yeah only like the monk's robe พอหน้าร้อนก็ไม่มีเครื่องทำความเย็น yeah and when it's a hot season there's no air conditioning also อาศัยใต้ต้นไม้อย่างเดียว and only depend on the shade of the tree แต่อยู่ได้ตลอด but they can survive you know they can live on they can live อิน on เดียหนาวมากร้อนมาก yeah and then in India they are very cold and they are very hot also แต่อยู่ได้ but they can live ยอมรับความจริงก็อยู่กับความจริง so if we accept the truth then we can live with the truth เครื่องป้องกันไม่มีเครื่องช่วยไม่มีเครื่องป้องกันไม่มี yeah they don't have any kind of protection from the weather เราเนี่ยปรับปรุงไม่ได้หมด ร้อนแก้ได้หนาวแก้ได้ and now we can correct you know the weather hot we can correct to get it cooler cold we can make it hotter พระพุทธเจ้าอยู่กับธรรมชาติ Buddha live with the nature ก็ปรับกับธรรมชาตินี้เราเรียกดูว่าหน้าฝน3 เดือน ที่พระอยู่ในป่า have 3 months of rainy season that monk have to live in the forest ไม่มีเครื่องกันหนาว yeah they have no way to protect the cold เมื่อจีวรเปียกกลางวันไม่มีแดดก็ต้องห่มผ้าจีวรเปียก yeah and if the monk's robe is got the rain and it is wet and if in the daytime they don't have any sun they still have to wear the wet like that ไม่มีผ้าเปลี่ยนเหมือนอย่างของเรา they don't have so many robes to change like us แล้วก็ตอนนี้เปียกก็ไปซักเอาอันอื่นมาใช้ for us if this is wet you know we can change and get a new one in เรามีทางเหลือใช้ yeah เหลือใช้ที่จะต้องมาใช้ yeah we have more than we can use now ยุคนั้นไม่มีเหลือใช้ at that time they don't have too much more to be able to use like that like us now แม้แต่อาบน้ำก็อาบกลางคืน even taking shower they take shower at the night time ไม่มีคนก็อาบรอเวลา อ๋อหมายถึงว่าอาบในตามแม่น้ำนี่ใช่ไหมครับ yeah if they don't maybe they have to take a shower you know on the side of the river so maybe they have to wait until nobody around then they can take a shower or something like that เครื่องทุนแรงไม่มีเครื่องป้องกันไม่มี yeah they don't have any means of protection or helping out like us now อยู่กับธรรมชาติ yeah stay with the nature ของเรายิ่งเมืองไทยทันสมัยอยู่มันมีทุกอย่างเราสร้างได้ทุกอย่าง yeah he said even now Thailand is very good now and have so many things for the comfortable That's good. That's good. But, okay, so the other, I don't know if that's a lot, but how would you apply it to like just the body foundation? So that would be Veda Metta.
Oh, okay. How do you So you want to go to the body foundation, the four foundation on the body part? Right, because the first one is Dhamma and Dhamma, and then we just did Vedana, but how would you apply this to the body foundation? Would it be the same idea that whatever you see whatever arises in the chitta from watching the body? Okay, let's ask him. อืม เขาบอกว่าอยากจะให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเรื่องว่าสิ่งต่างๆที่หลวงพ่อที่หลวงพ่อบอกว่าการปฏิบัติอันเนี้ยมันจะรวมทั้งสติปัฏฐาน4ทั้งหมดไว้ด้วยกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ เขาบอกว่าแล้วตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อช่วยแจกแจงได้ไหมครับว่ามันส่วนไหนที่เป็นส่วนของกายานุสติปัฏฐานในกรณีอย่างนี้ครับอันเนี้ย มันส่วนกายมีการสัมผัสมันส่วนกาย ส่วนกาย แต่ในกายมันมีเวทนาอยู่อีกแต่เราเอาทีละอย่างได้ อ๋อเจออย่างได้ เราสัมผัสก็ไปแก้สัมผัสไปปรับปรุงที่สัมผัสได้ อ๋อ he said for the body part he said เหมือนกับความร้อนมาสัมผัสที่กายอย่างนี้ครับ just like the body part is like when the heat contact the body that is the body part and then the feeling part is that you feel hot so it's two separate things but it's very close together yeah you see ในธรรมชาติมารับรู้กัน yeah อันนี้รับรู้ธรรมชาติรับรู้ and the nature we feel it we notice it ให้เห็นว่าร้อนธรรมดาหนาวธรรมดา we let ourselves see hot is natural cold is also natural ความทุกข์จะไม่เกิดทั้งร้อนและหนาวความทุกข์จะไม่เกิดทั้งร้อนและหนาว or the suffering will not occur in both hot and cold So does the suffering occur from the sanya? pardon me It seems like memory has a lot to do with the suffering. Is that อ๋อ right? เขาบอกว่าเหมือนกับว่าไอตัวสัญญาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวพันกับตัวทุกข์เยอะเลย มันทั้งห้าขันธ์เหมือนกันหมดแต่ว่าอันไหนแรง อ๋อ อันไหนเกิดมากอันไหน อันไหนเกิดก่อนใช่ไหมครับ ใช่ Yeah, actually these 5 aggregates, they're all strong. They are all strong. And he said, live in the moment. So which one come up first? Like when your memory that disturb you first, then you take care of that memory first. Then the if the proliferation come up first, dealing with it first. If the vedana come up first, at that moment the vedana come up, dealing with the vedana. Okay. Yes. Okay. So if the rupa at that moment, the first contact of the heart, then if you be able to catch that right away, that is the rupa. So that's why it's all 4 foundations in one. Yes. Okay. คือผมบอกเขาบอกว่านี้ใช่ไหมครับว่าคือตามที่หลวงพ่อบอกว่ามันเป็นปัจจุบันธรรมพอเป็นปัจจุบันธรรมเนี่ยถ้าเกิดอะไรเกิดก่อนเราก็ต้องอยู่กับสิ่งนั้นไปเลยรู้สิ่งนั้นไปเลยสมมติเกิดจากสัญญาโผล่ขึ้นมาก่อน เราก็ต้องรู้สัญญาถ้าเป็นสังขารโผล่ขึ้นมาก่อนเราก็ต้องรู้สังขารในขณะนั้น ถ้าเป็นวิญญาณหรือเป็นรูปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นเวทนาก็ต้องอยู่ตรงนั้นทันทีต้องรู้ตรงนั้นทันที เรื่องปฏิบัติปัจจุบันธรรม Yeah we practice at the moment the Dhamma at the moment สิ่งไม่เกิดต้องไม่กังวลว่ามันจะเกิด or something that is not gonna happen we should not worry that it will happen เมื่อมันเกิดแล้วก็แก้ไข if it really happened then we can change we can correct it แต่นี่กลัวล่วงหน้านะเสียเวลา don't worry ahead of time it's waste of time สิ่งใดยังไม่มาถึงไม่ควรเป็นทุกข์กับสิ่งไม่มี anything not come up yet don't get suffer with the thing that is not exist That's it. ผมก็ตอบก็ตรงๆ สิ่งใดไม่มีอยากให้มี ความอยากนั้นทำให้ทุกข์เพราะมันไม่มีแต่อยากให้มี something that we don't have we want to have
and that make us suffer because we don't have that ที่มีแล้วอยากมันหายไป แต่มันยังอยู่ก็เห็นความเป็นจริงว่าเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ต้องไล่ให้มันหายไป อันนี้ดีมากเลยเพราะอีกทีนึงครับมันละเอียดหน่อย สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น ครับ แต่เราอยากให้มันหายไป ครับ แต่มันยังไม่หาย ครับ ก็ต้องอยู่กับมันด้วยพิจารณาหน้าที่มันเป็นอย่างนั้น อืม สิ่งนั้นมันเป็นอย่างนั้น อืม แล้วก็ปล่อยวางอย่าไปยึด When something not good happen and then it doesn't go away so we realize that it stay there it doesn't go away yet so we just realize and we don't have to hold on to it because it's not going so even if you want it to go away it's not going to go away so just don't get attached to it ที่ให้ก็อยู่ปัจจุบันธรรมเพื่อไม่สร้างประธานที่ยังไม่มี ไม่ทุกข์กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ดับไปแล้วเอามาทุกข์อีกก็ไม่ได้ ให้รักษาปัจจุบันธรรมอยู่ให้ชัดเจน So he said stay with the Dhamma of the moment so at that moment we will not have the clinging the upatana to hold on to it you know yeah คือจะได้ไม่มีอุปทานคืออยู่กับปัจจุบันเพื่อไม่ให้มีอุปทานที่จะไปยึดกับมันครับ ก็มีอุปทานอุปทานมันสร้างล่วงหน้ามันสร้างอดีตได้ Yeah, the upatana, you know, the attachment can build something in advance or can build something from the past. Because we hold on to the future, both ends. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ในปัจจุบันธรรมปุ๊บมันก็จะไปช่วยข้างหน้ากับช่วยข้างหลังไม่ได้ช่วยอดีตกับช่วยอนาคตไม่ได้ใช่ไหมครับ Yeah, when we are at the present moment, we cannot grab into the past and the future because they don't exist. จึงให้รักษาปัจจุบันธรรมเพื่อแก้ไขในปัจจุบันธรรมนะ So we maintain the present moment. So อยู่ในปัจจุบันธรรมเพื่อรักษาปัจจุบันธรรม so that we can take care of that moment ถ้าจะแก้ไขให้แก้ไขในปัจจุบันธรรมนะ if we want to correct we have to correct at that moment the Dhamma of the moment we can only correct right then and there only หลวงพ่อหมดแล้ว เป็นเลย มันตลกมันแรงนะจริงมาแล้วแรงแบบแรงเลยอ่ะไม่รู้ยังไม่ได้ด้วยครับ ไม่ได้จะ ใช่ครับ แล้วทิฏฐิของคนก็แรงมาก yeah ถ้ามันเห็นอย่างไรถูกของมันแล้วไม่เปลี่ยนเด็ดขาด yeah and each person view is very strong if they want that view they don't gonna change for anybody ครั้งพระเจ้าครั้งหนึ่งวินัยทรครั้งหนึ่งธรรมทรเกิดเรื่องไม้เก้งอันเดียวอ่ะทะเลาะกันจนพระเจ้าไม่ระงับก็ไม่ได้ ก็เรื่องไม้เก่งเคยครับ ไม้เก้งที่มันถึง อ๋อตีละครั้ง ไม้เช็ดก้นอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่รู้อันนี้เรื่องนี้ไม่รู้ ไม้เช็ดก้นนะครับ this story ไม้เช็ดก้นนี้ โอเคงั้น ไม่ทิ้งก็ห้ามทิ้งลงใน อ๋อ ช่วง อ๋อ ไม่ทิ้งเลยซ่วม แม่ทิ้งให้ทิ้งเพราะมันไม่เต็มมันเต็มหมดเลย อ๋อไม่งั้นมันเต็มเร็ว เต็มเร็ว อ๋อก็เลยเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเถียงกัน ใช่ บางคนอยากจะทิ้งบางคนไม่อยากทิ้งอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่คือว่าบอกร่องสักคนเนี่ยมันเทื่อนกันหมด อืม เป็นกันหมด อื
คือเขาทิ้งไปฝ่ายวินัยไม่ยอม ไม่ยอม ฝ่ายธรรมทิ้ง ทิ้ง ทิ้งคนเดียวหรือว่าทิ้งกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วแต่ใครเวลาไหนทิ้งได้ก็ทิ้ง เขาถือว่ามันไม่สำคัญ ใช่ ทะเลาะกันจนพระพุทธเจ้าต้องมาอยู่ในป่า มันอยู่ในป่า แค่เรื่องนิด พ เดียว ระเจ้าต้องหนี เรื่องทิศเดียวเองหลวงพ่อ นิดเดียวแต่ทิฏฐิมันใหญ่ ทิฏฐิมันใหญ่อ๋อ ใหญ่มาก หลวงพ่อจะอธิบายเรื่องทิฏฐิโอเค ทิฏฐิใหญ่มาก so people's talking about people's and their views when people feel like this is my my view view is so always strong. correct yeah my view is always correct other people's view is always wrong even with the Sangha with the story of the Buddha's time was there was a time when two groups of monks got into a conflict over one piece of stick. Okay, so when this piece of stick is because in those time toilet they don't have toilet paper, so they use stick to clean their butt after the business, and so there was a rules around not to toss the stick into the outhouse because it make the outhouse fill up fast. So there was a group of monks who were very sticky on Vinaya, all the rules, and then there's another group of monks who are pay more importance to the Dhamma. So I guess the Dhamma, one of the Dhamma monks or multiple Dhamma monks feel like they should be able to dump the sticks into the outhouse. The other group of monks wouldn't let it. So they got into the fight, and no matter what the Buddha said, they wouldn't let go of their views. I'm right and you're wrong. So the Buddha has to retreat. He has to retreat into the forest alone. so what หลวงพ่อ tried to mention is that the people wrong view or people view of the self of their belief system is so strong and nobody can change that view once that person have that kind of view. So how do you know when you have wrong view and when you might have a good idea? Wow, that's one good question. จะทราบได้ยังไงคะว่าเรามีทิฏฐิหรือว่าเรา มีความคิดที่ดี หรือมีความคิดที่ดี ทิฏฐิในคำกลางแต่ก็เอามาใช้ปนกันหมด ครับ มิจฉาทิฏฐินั้นเห็นผิดสัมมาทิฏฐินั้นเห็นถูก แต่ก็ใช้ทิฏฐิคำเดียว ต้องแยกว่าสัมมาหรือมิจฉาจึงจะรู้ความจริง โดยมากก็ไม่ค่อยใช้ ค่ะ ไม่แยกกัน ค่ะ นี่ทิฏฐิมากก็ถือได้แต่เราก็เพราะทิฏฐิตัวเดียวแต่ทิฏฐินั้นรู้ว่า เป็นสัมมาหรือเปล่า มิจ ใช่ ฉา หรือมิจฉาใช่ ใช่ไม่รู้ แล้วสรุปว่าจะทราบได้ไงคะว่ามีสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ มันเห็นชัดทุกอย่างสัมมาทิฏฐิก็เห็นถูกมิจฉาทิฏฐิก็เห็นผิดชัดอยู่แล้ว คือโอเค the word view หลวงพ่อ said the word view is all if you go to samma titti which is the right view or another word is miccha titti which is the wrong view so and Am said how do we know is it going to be the right view or the wrong view he said it will be clear if we see the right view is a good view but the wrong view we all can tell that it's the bad it's not good one คือความสัมมาทิฏฐิคือก็จะมองเห็นกันทั่วไปว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกมิจฉาทิฏฐิก็จะมองเห็นกันทั่วไปว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดแค่นั้นแหละครับคือบางคน แต่ว่า บางคนที่ยึดเขาจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นมิจฉาทิฏฐิไงหลวงพ่ ไม่ อ ใช่ถ้ามิจฉามากกว่า
มิจฉาชนะไปถ้าพวกมากกว่า ถ้าสัมมามากกว่าก็ชนะไปเท่านั้นเอง He said which side more that side win if the wrong view side more people they win if the right view people more they win Grandpa, going back to what you were talking about in terms of keeping the good, earlier today when I was practicing, I tend to get a lot of lokutra joy or lokiya joy, and lokiya joy, and today I was seeing it more clearly and feeling the suffering of how strong the I is in it, how energized the I is in it. So I let it go. So I'm not quite sure in that situation because I don't know if that is the right thing to do because I did see more like suffering because we're also supposed to cultivate, right, the energy and the goodness of joy and happiness. So did I miss something? Is it only supposed to be Lokutra? I don't know. Anyway, clarification. Does that make sense? Yeah. Did it turn into a question? ไม่ใช่แอมช่วยฟังนิดนึงว่าฟังคำถามโอเค คือสรุปสั้นๆนะพี่เดี๋ยวแอมพูดเลยก่อนกันที่แอมเข้าใจก็คือว่าเขามีปิติเยอะเป็นปิติโลกิยะค่ะแล้วเขาดูไปดูมารู้สึกว่ามันในปิติโลกิยะก็มีความทุกข์อยู่ทีนี้เขาก็เลยปล่อยมันไปทีนี้หลวงพ่อบอกว่าให้เอาปิติเอาไว้หล่อเลี้ยงเอาไว้ใช้การใช้งานได้ดีเป็นปิติไหนคะปิติโลกิยะควรเก็บไว้ไหมคะปิติโลกิยะถ้าไม่มีโทษกับตนเองกับผู้อื่นควรเก็บไว้ต้องพิจารณาปิตินั้นมันเป็นโทษกับเราไหมเป็นโทษกับคนอื่นไหมเราเอาเหตุผลจะเก็บหรือไม่เก็บอยู่ที่เหตุผล So you have to look at it like examine to see if that's piti, the lokiya piti, if it's beneficial to yourself, to other, or if it's harmful to yourself and or other. If unless it is harmful to yourself or other, it should be kept. It's like a few. Piti is like a few. It's beneficial. แต่เมื่อกี้ดิโลกุตระก็ผ่านไปไม่มีอะไรถ้าปีติโลกิยะเรื่องมันมากเรื่องมันมากบางทีเรื่องมันเยอะค่ะเยอะเรื่องอย่างไรบ้างคะปีติแล้วอยากทำสิ่งที่เราชอบและสบายใจแต่คนอื่นไม่ชอบมันเกิดขัดแย้ง So let's say for example if you have joy in specific thing so let's say making up story if you feel joyful in singing in the shower and then your housemate hate it and it's becoming a fight then that's probably not a good piti to keep ถ้าปีติไปทางเดียวกันไม่เป็นไร If your housemate loves you singing in the shower it's no problem เนี่ยปีติในการปฏิบัติธรรมทางเดียว If you find piti from practicing the Dhamma แล้วก็ and it doesn't bother anyone else your roommates housemates also like practicing the Dhamma then that's good Collectively, we love your evidence of joy. หลวงพ่อครับแล้วปิติของโลกิยะเนี่ยถึงตรงไหนมันถึงจะไปเปลี่ยนเป็นกิตติของโลกุตระได้ครับปีติโลกิยะมันเราไม่เห็นโทษในปีติแต่ปีติโลกุตระมันเห็นโทษในปีติหมายถึงว่าถ้าจิตก็โลกุตระแล้วเปลี่ยนได้มันเห็นโทษในปีติคือว่าคือหมายถึงว่าพอเราเห็นพอเป็นปิติที่อยู่ในโลกิยะเนี่ยเราเห็นว่าโอ้ยมันจะเป็นโลกีอยู่เราเป็นโลกิยะอยู่เราก็เปลี่ยนมันพอเปลี่ยนมันก็มันจะกลายเป็นโลกุตระเองใช่ถ้าเปลี่ยนได้แต่ต้องมีปัญญาถ้ามีปัญญาเปลี่ยนยากเปลี่ยนยังไงคะเปลี่ยนยังไงใช่คำว่าเปลี่ยนอย่างไรเนี่ยคือไม่มีปัญญา
ใช่ คือไม่มีปัญญา เปลี่ยนยังไงคือไม่เป็น ถ้ามีปัญญา อ๋อคือถ้ามีปัญญาก็ไม่ถามแล้วว่ามันเปลี่ยนยังไงเราจะรู้เลยว่ามันเปลี่ยน ใช่ เพราะเราโอเคเข้าใจยังตกอยู่ เอาไม่แฟน Okay, so I asked him, I said, from your standpoint of view, you know, when you see each other piti in the lokiya, I said, and how that piti turn into piti of the lokutara. Yeah, and he said, อะไรนะลืมไปแล้ว ถ้ายังถาม It's อยู่ gone แปล now ว่า blank. ถ้ายังถามอยู่ก็แปลว่ายังไม่รู้กุตละ Yeah, it's gone blank right away. He said, if the piti that you have to ask, อะไรนะ คือถ้ายังคือถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเองแหละ ถ้าเกิดว่าเรายังมาต้องถามอยู่มันไม่เปลี่ยนหรอก อ๋อแอมต่อดีกว่า คือแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าถ้าปิติแล้วเห็นโทษมันก็จะเปลี่ยนคือกลายเป็นโลกุตละเองใช่ไหมคะ แต่ต้องเห็นโทษก่อน แต่ต้องเห็นโทษ ต้องเห็นโทษ นี้ ของ เขา ปิ บอก ติ ว่าเห็น ก่อน โทษ ใช่ไหม นะคะ ครับ อันนี้เขาบอกว่าเห็นโทษนะ ที่ คะ เกิดนั้นมันเห็นโทษกันเราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนที่มันเป็นอยู่ เปลี่ยนเป็นโลกุตละ ใช่ คือไม่มีตัวของเราไม่มีของเรา ใช่ แล้วมันจะดับหรือมันอยู่ก็แล้วแต่ของมัน เรื่องของมันแต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันก็เปลี่ยนได้นะถ้าไม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่เปลี่ยน เข้าใจแล้วครับ if you see pity and it can be if you see the danger in pity the dukkha in pity it can be turned into lokuttara like there's no more How? attachment. You got my attention. Gotcha. You got it. Gotcha. You got my attention. He just said if you need to ask then you are not turning it in you then you can't do it. If it's a real pity lokiya, you don't have to ask. You will know it. Even pity is lokuttara. If you can turn it you wouldn't need to ask. Oh well. Oh well, but if you see the dukkha, and you can let go of attachment, and it's not self, no you, it can turn into lokuttara, and at that point it may stay, it may go, no problem, lokuttara. Yeah. I let go of the I in it, and it just went. So there you go. That was probably Maybe that's it. So- it. That was lokuttara, but you know it. No, but it dissipated. The joy dissipated. Okay. It's normal. All right then. Did the sukha stay? คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ คือตอนที่เขาเห็นปิติแล้ว คือตัวเขาก็เห็นโทษของปิติด้วย ที่ว่ามันเกิดขึ้นเป็น That's good. It's good. ตอนที่เขาเห็นปิติของโลกิยะครับ มันเป็นปิติโลกิยะของตัวตนนะครับ พอเขาบอกว่าพอเขาเห็นว่าเป็นของฉันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอุ๊ยมันไม่ดีเขาก็เลยเอาออกพอเอาปุ๊บเขาก็เลยเหมือนกับว่าสุขสบายแบบแต่มันเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป หายไปก็เราไม่ต้องไปกังวล อืม มันเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เกิดก็ได้ อืม แต่เราถือว่าผ่านไปแล้ว when that pity happened to you and then you said a little bit and then it disappeared. He said, don't worry about it. It's already gone. Don't get attached to it. That, yeah. And then you have sukha. You have sukha. No, it was more peaceful equanimity, perhaps. คือเหมือนกับว่าเขาปล่อยวางไอ้ตัวปิติตัวนี้ เห็นทุกข์แล้วก็เลยเห็นว่าปิติตัวนี้ไม่ใช่ของเรา มันก็หายไป หายไปก็อย่าไปเป็นอยู่ Let it go. มันไม่เสียหายอะไร Okay. No problem. Missed the party. Let it go. There's no damage done. Okay. I didn't know, because you were saying to keep it or cultivate it, so I didn't know if that was cultivated. Thank you. หลวงพ่อสอนว่าปิติมาจากก็มีสองอย่างก็คือที่มาจากความบริสุทธิ์ที่แรกแล้วก็ที่สองมาจากเมื่อเรารวมจิตก็คือมาจากสมาธิภาวนามีปิติอีกที่มาจากเหตุอื่นหรือเปล่า แยกเป็นปิติโลกิยะปิติยังมีโลกเข้าไปเกี่ยวข้องมาปิติโลกุตระปิติธรรมล้วนๆ
ใครมองไม่เห็นแล้วก็เราทำอะไรไม่ได้ตามที่ต้องการเพราะมันต้องปล่อยวางมันเหมือนกันปีติและปล่อยวางปีและปล่อยวางโลกุตระแต่โลกิยะนี่มันหนักแน่นมากมันไปตามปีติจึงต้องแยกให้ออกว่าโลกิยะหรือโลกุตระถ้าโลกุตระเราทำได้เต็มที่ถ้าโลกิยะทำแล้วก็ผิดพลาดได้ปีติสองประเภทอธิบายยากอันนี้อธิบายยากนิดหนึ่งแปลยากนิดหนึ่งนะอันนี้ยก บางคนฟุ้งในธรรมะปีติในธรรมะแต่มันเกินไปกลับเป็นวุ่นวายใครไม่เอาอีกเยอะพระที่เกิดปีติแล้ววุ่นใครไม่เห็นด้วย เหมือนพระที่ไปดูมดหรือเปล่าคะเขาเคยเล่าพามดไปส่งหลัง ใช่สงเมตตา เมตตา เมตตาเกินขอบเขต โอเคหลวงพ่อขออธิบายปิติใหม่ทีดีกว่าครับเพราะมันละเอียดตรงเนี้ยมันละเอียดมากนิดนึงว่า ปีติโลกิยะ ครับ ปีติแล้วมันเป็นผลของโลก โอเคขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า หลวงพ่อ said the piti of the lokiya piti is the result of the world ปีติโลกุตระปีติในความว่างในความใสในความบริสุทธิ์ but piti in the lokutara is a piti in the emptiness in the clarity in the purity ปีติโลกิยะปีติในนิมิตปีติในสมาธิปีติในผลการกระทำอะไรก็ตามที่ยังเป็นโลกิยะมันวุ่นวาย piti lokiya is a piti in the nimitta in the samadhi in the worldly thing that happen so it will have some kind of วุ่นวาย is some confusion ปีติ confusion in it มันสงบไม่ได้มันจะวุ่นวาย yeah have some confusion in it เจอเยอะมันเกินขอบเขตมันวุ่นวายเว้นใครไม่เอาก็ตัวเองก็หมดกำลังใจเหมือนกันแล้วก็เลิก ปิติโลกิยะ ตัวเอง คือคนอื่นไม่เอาด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ เลิกด้วย when he said when the piti lokiya sometimes it happen to that person but other people don't get along don't go with them then that person just let go of the piti of the lokiya คือไม่เข้าใจกับคำนี้ This สอง maybe they discourage they get จะทำให้สำเร็จ แต่ทำยากปีติแล้วจะเดินทางให้ถูกก็ทำยากปีติที่ตนมีนั้นเป็นของทำยาก ปิติที่ตนมีเป็นของทำยาก ยากปีติในธรรมชั้นสูงจะให้คนทุกคนเห็นทำให้หมดสอนให้เขาเข้าใจให้หมดปีตินี้ทำยากปัญญาไม่พอ he said for example the piti in the Dhamma that want to make everybody have the piti everybody who listen have the piti or everyone have the piti it's very difficult to make it happen and people คือคนที่หวังอย่างนั้นคือเป็นปิติโลกิยะใช่ไหมครับ so that person who want everybody to be piti with the Dhamma that he's talking about that person abide in the piti of the lokiya because he want it that way so it's not a lokutara so that's not going to happen like that อยากตั้งธรรมะนักในทั่วประเทศอยากให้คนปฏิบัติธรรมกันให้หมดให้ถูกต้องให้หมดนั้นปีติที่ไม่มีใครทำได้ like the piti that want everybody in the country to practice the Dhamma or want everybody to be in the Dhamma that is the piti that never happen or want to build meditation center all around the country or whatever yeah มีเยอะก็อยากเปิดสำนักให้ใหญ่อยากทำให้ดังที่สุดก็เยอะแยะ There are many people like that who want to have like open the biggest center to make the most popular something like that มามนเราไปช่วยส่งเสริมช่วยทำเยอะแยะแต่เราปฏิเสธหมด
yeah แต่รู้ว่ามันเกิดจากฟุ้งซ่านไม่ใช่เกิดจากบารมี and those people many people come to invite Hluangพ่อ to help them open the bigger center and this like that he said it came from confusion ฟุ้งซ่าน คำว่าอะไร proliferation. It's Yeah. just wishful It's just- like it's proliferation. just not real Not so he said he from refused Not from true not calling. from the true parami of that person so it's not real มันที่ก็ทำได้ค่อยเป็นค่อยไป เมื่อเรามีสูงขึ้นคนร่วมมือมากแล้วมันก็ไปเอง อืม แต่มันช้า ครับอ๋อ he said one step at a time if that person have the more parami then then we can keep on getting bigger but it's slow it take time คนใจร้อนเข้าแทรกแล้ว มันทำไม่ถึงที่สุด อืม อยากจะทำให้เสร็จเร็วๆบ้างแต่มากทำไมก็ไม่ร่วมมือทำไมก็ไม่เห็นด้วยคิดไปเรื่อย อืม ๆแต่ความจริงมันเกินไปแล้ว อืม เกินบารมีที่จะท when the hot temper person do that they want to finish fast they want to expand fast they want to get big fast but they did not realize themselves that it's beyond their parami it's not real ำมีอะไรบ้างว่า So does it answer your question? จะต่อไหม 3 more minutes Last question, last call. คำถามสุดท้ายแล้วค่ะเหลืออยู่3 นาที คือสรุปว่าปิติที่โลกุตระเกิดจากว่างใสบริสุทธิ์ ใช่ แล้วปิติเอง และพิธีนั้นมันจะไม่วุ่นวาย มันจะเป็นขั้นตอนของมันแล้วก็ทำอะไรมันมีสติพร้อมโลกุตระปิติมากแต่มันควบคุมได้ ค่ะ แต่ปิติโลกิยะแล้วมันเป็นบ้างควบคุมไม่ได้ มันเป็นฟุ้งฟุ้ง ไว้นะคะ ฟุ้ง So in summary, the piti lokuttara comes from the clarity of the mind, purity of the mind, and it is going to it is supportive, like beneficial, and completely beneficial. The piti from Lokiya, the worldly piti, came from, worldly causes, and it can create proliferation that may not necessarily be based on reality. มีเยอะที่พระไปตั้งสำนักเล็กๆน้อยๆแต่พอผลมันเกิดอยากให้ใหญ่กว่านั้นจะให้ไปช่วยบ้างให้คนอื่นช่วยบ้างเขาไม่ร่วมมือกับหมดกำลังใจ Like for example, there's a lot of monks who establish small monasteries, small meditation center, and then when they start to get some good result, then they get kind of like they start thinking too big, kind of overstep themselves, like just want to jump ahead and like, oh, now I wanted to make really big center 10 times bigger, and came to ask Hluangพ่อ Jamnien for help, and Hluangพ่อ Jamnien usually said no, and people like this usually when they get impatient and they will overreaching, they tend to be easily discouraged. Once they are not getting good feedback, then they kind of go back to, oh, can't do it. And go into another loop of disappointment, discourage, and so on. It's just not helpful. คิดว่าถ้าเราร่วมมือคงยิ่งใหญ่คงทำได้ตามที่คิดเพราะตัวเขาเองทำไม่ได้ They think that if Hluangพ่อ Jamnien support them, then they could probably accomplish building big center. But they can't do it themselves.
means that it's not a qualified project for them. คุณพ่อครับเพราะฉะนั้นปัจจัยในการเกิดปิติเนี่ยมันเกิดจากความว่างใสและบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ใช่โล แล้ว ภ มัน ะ โลกุตระ โลภะเกิดจากว่างใสจิตสุดจนไม่อยากเอาอะไรจนไม่มีอะไร และปีติเกิด ปิติเกิดเองใช่ไหมครับ ใช่ อืม ปีติเกิดปีติที่เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันใดเกิดขึ้นสำเร็จผล และปีตินั่นยังไม่ถึงโลกุต ยัง ระ ไม่ใช่โลกุตระใช่ ใช่และเลิกได้เบื่อได้ ครับอันนี้สรุปได้ย่อมากเลย Okay, summary. เนี่ย The Lokuttara PT is generated from the mind that is very empty, still, pure, until nothing can be clung to. ว่างใสบริสุทธิ์จนไม่เอาอะไร and that's naturally give rises to piti, the lokuttara kind, and the lokiya kind piti usually generated from people elation, like accomplishing something. ทำอะไรได้สำเร็จสักอย่างหนึ่งก็ดีใจปิติ แล้วทีนี้มันก็เลยเพ้อไปฟุ้งไป it's like elation from some whatever small, medium, mid-size, big size accomplishment, and it generated joy, pity too, but it's kind of can easily get out of control, going into proliferation, more proliferation, so it can go up and go down easily. ก็คือถ้าบารมีไม่พอกิเลสมากเกินไปช่วยหลายๆคนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ Good. Good sounds คิดได้แต่ทำไม่ได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้บารมีไม่พอ คิดได้แต่ทำไม่ได้เนี่ยคือปิติเนี่ยเราคิดได้แต่เราทำไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่ได้ทำไม่ถึงบารมียังไม่ถึงเนี่ย This translates. Okay, so I asked the boy, I said, so if you don't have enough parami and you have too many kilesas, then it's not possible to help, to do a big helping project, help a lot of people. And he said, yes, you might think you can, but in other words, the thought is there, but the ability is not. But if you have joy, you can imagine it's possible. Yeah, that's what he said. You can really think about joy of Lokiya, but you're not there. You just think about it, but you don't have it. Yeah, so you just need the parami to be able to have to reach there. So one step at a time, small crawling turtle. I don't even wait for success of completion of small things. I just imagine the success and I'm joyous. No, just So that's good. But I don't. For start. I don't wait for Right. accomplishment of things. Yeah, I'm just. แต่ผมว่า okay. อย่างนี้เขาก็ดีนะครับอย่างนี้คือเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ขอปิติไว้ก่อน อย่างเงี้ยปิติไปเรื่อยเลยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยหนุนนะครับช่วยหนุนไปเรื่อยๆให้ขึ้นไปในสาม ยังไม่ต้องทำสำเร็จก็ได้ค่ะคือคิดถึงว่าทำสำเร็จเกิดโมหะปิติ I'll tell you what. คนที่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นโมหะปิติ It's so funny. It's a very, very special kind. ก็ตัวกันทั้งนั้น so everybody is right Everybody's what? everyone is right What to do? We all have our problems. Thank you for your pity. I receive it. Excellent. so 9 o'clock 9:05 so shall we ครับหลวงพ่อถึงเวลาแล้วครับหลวงพ่อดีนะครับพักผ่อนครับ เราไปทางโน้นนะครับ หลวงพ่อจะเข้าห้องน้ำก่อนดีไหมครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้อง ทางนั้น ใช่ครับ สนุกดีเดี๋ยวเอารถออกไป
กุฏิอย่าลืมฉันน้ำมากๆนะคะฉันแก้วโตๆเลยค่ะ จ้า ช่วงครับ Glass of water, like, one sort of เพราะอันนี้ไม่ยาวไปใช่ไหมครับ